Khulumbaikha tabuk tei bosongno, tini ang hai hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel tabuk tei bosong, tini hai hai phaijak phikha norok thani desh duniani koktwmano tubui tabuk tei bosong. Desh duniani kok bolte tabuk norok saimanna, busuk kai jengjal, busuk kai somosya, busuk kai ha kwlwi tongkha. Baksa chini Tripura ni bororok saimaya na, tini Kokborok bai norokno srai srai kai sai khna rwnani bagwi phaijakha tabuk tei bosong. Norok khwnadi, Tripura ni politics ni bepare bo sanai bwskango election ni bagwi, ADC election ni bagwi je tabuk chini Tripura o duita party emon khai kobor chalai tongkha, tei saimaliliya ADC no seknani bagwi. ADC no segwi luti puti chanani bagwi tei saimaliliya. Gari pailai sinai, banglu, nok tanglai sinai, obo hai seklaimani. Abo sudu ang Tipra Motha no simi saya, BJP ni borok bo sei rokom no, o BJP rok bo o ADC ni Tiprasa rok no mang lutugwi chanani bagwi je jaga phano 28 ni bising 28 ta tlangnai hinwi kobor chaliwi tabuk ADC o siya Tiprasa rok no rang kisa kisa riwi phunugwi, lub phunugwi tlangwi tongo. Abo bo sanai tabuk tei bosong norok o video ni puila ni simi paithak jora khalogwi narwkdi, tei norok saimanna jeta Iran bai Israel je juddo wngwi tongmani busuk khoti wngwi tongna kolpona ni baire o tabuk tei bosong. America o tinta desh juddo nangmani bising twi tabuk biswa juddo, Third World War hin samani wngnani thangwi tongo. Abo ang agi bo sao, tabo bo sao. Juddo nangkhai tamo wng, norokno kwbangma video bo slamkha agi rogo, je sinai rok norok saimanai rok ani je video no nai bujinai rok agi rogo, saimanai rok norokno ang sao sajak tongo, comments khai saklai di. Jeta juddo nangkhai chwng India ni borok bo khoti wngo, bahai khe khoti wng hwnkhe akal kwlaio. Nini diesel, petrol, gas jotono bondo wng thangbaio. Tabuk already Bangalore rogo hotel rok bondo wng thangbaikha. Kwbangma Bangalore je tongnai rokno norok swngdi, saimannai. Kwbangma hotel rok bondo wng tongbaikha, hostel, college kwbangma bondo wngnani pala wng tongkha, gas cylinder manthokliya. Ani nogo se nijini nogo kaisa black o tumani 3000 ri tukha 10 kg gas. KG o 300 taka kwlai tongkha tabuk tei bosong. Chanani to nangnai bwlwi, jeta 100 taka KG tongmani 300 taka KG khai gas ma naharo. Hwnkhe bo jaga thangwi sogwinai tabuk tei bosong norok uansuk di. Bharatiya Janata Party murdabad! Murdabad, murdabad! Murdabad, murdabad! Bharatiya Janata Party murdabad! ये सिलेंडर नहीं दे रहे, बहुत परेशान कर रहे हैं, ना बुकिंग उठा रहे हैं। एक महीने से ज्यादा हो गया, रोज आ रहे हैं, कह देते हैं, "कल मिलेगा, कल मिलेगा", और अब भी खाली लेके जा रहे हैं सिलेंडर। इन्होंने दुखी कर रखा है बहुत ज्यादा। गैस है ना, बुकिंग भी ना हो रही घर ते। और अब यहाँ आए हम, तो नू कह रहे हैं, 1 बजे ना, 1 बज गो, बाहर खड़े रहो, 2:30 बजे बात करियो। बता, 2:30 बजे तलक हम यहीं रहेंगे? 15 दिन हो गया बुकिंग का, सिलेंडर नहीं मिल रहा है मैम हम लोग का। आते हैं तो कहते हैं, "सिलेंडर खाली लेके आओ तो मिलेगा यहाँ पर, नहीं तो धक्के खाते रहो।" 2-3 दिन से दौड़ रहा, सिलेंडर नहीं मिल रहा है। 2-3 दिन पहले मैं आया था, तो वहाँ पे बोला कि ट्रक नहीं आ रही है, तो आज मैं आया हूँ, ऑफिस छोड़ करके आया हूँ कि नहीं तो फिर पता नहीं और रेट बढ़ेगा कि क्या होगा। अभी तो कुछ ही रेट बढ़ा है, आगे हो सकता है डबल हो जाए। ये सिलेंडर नहीं मिल रहा था, आज 10-15 दिन का बुकिंग है, नहीं मिल रहा था। जब यहाँ पे आए जब मिला है, वो भी नंबर लगा के पर्ची लिए जब। अब वहाँ जाके बोल रहे हैं तो बोले ऐसे, वो भी मिल गया गनीमत है, नहीं तो वो भी नहीं मिलता। यहाँ सर, पहली बात तो जो है, सुबह से लोग आकर लाइन लगाए हुए हैं, उसके बाद जो है, उसके बाद भी बुकिंग नहीं हो रहा है जो है, और समस्या जो है, लोग लाइन में खड़े हैं, सबके यहाँ शादी है, विवाह है, सब परेशान है जो है, सुबह से आके लोग लाइन लगाए हुए हैं। सास का ब्रह्म भोज है कल, हमको सिलेंडर नहीं मिल रहा है, कल हमारे घर की इज्जत कैसे रहेगी? नात मात हित दोस्त सबको हम न्योत बैठे हैं, सिलेंडर की इतनी shortage. Tei Pakistan, Karachi hima rokno saimanna, Bangladesh kai to abo brung brung jam wngwi tongkha. Line, petrol pump o petrol manthokliya, diesel manthokliya. Tei chamani thok busuk barikha saideman, jeta liter o chwng 150 taka liter paimani abo tabuk busuk soika, 250 taka liter soika. Hwnkhe obono hino akal kwlaio, chwng musa yangnai, mairung teibo dam barinai, mikitung dam barinai, jotono dam barinai, gari gura phailiya, bondo wng thangkhe tamo wngnai. Tripura hao bo obo haino petrol sogwi glak, diesel sogwi glak, khwnasoni khaino bondo wng thangbaino. Je stock tongmani yango Assam rokni bondo wng thangbaino, ampore khe beng thangnai. A petrol, boroni petrol si bwtlangwi rinai. Petrol si kwrwi hwnkhe. Tei bo cholinani bo bini bo petrol nangmunai, bini bo diesel nangmunai, hwnkhe a diesel si sok paiya. A diesel petrol tongmani jagao bom riwi Iran no America song uri khibaikha. Emon khe bom blast khaikha je thok stock tonimani ta petrol, diesel, kerosene, a stock tonimani barrel koto koto. A jaga buma rohorwi phati riwi sara hor. Tei a kerosene, diesel, petrol kosokmani. A lama lama den dun jotono hor. Norokno ang kisa video phunugwi ribano, norok nai naidi screen rogo nuknai tei sinai. Abo hai osubida choli tongo tabuk. Haikhe, bahai khe bipot klai. Haikhe chini Tripura o baksa borok khlaimaya. O juddo rok nangmani busuk bipot. Musa ema nungya, nung nini hao juddo nangya phansi nung ayangni kunu manwi khani si phaimaliya. Je manwi khani phaimansi lamao kasui kogo kai, jahaj, malgari, train, jesa phansi phairiliya. Haikhe biyang tikai norok mal sok painai, biyang tikai manwi sok painai sadi. Chamung nungmung biyang twi phainai. Boron phainai nogo sakani de klainai tabuk tei bukusong. Kunu somo nogo sakani klaiya. Desh bai desh santi tongkha si roholaio, hamjaklaio, amdani wnglaio. Nini aroni phalwi rohoro tei kaisa pailaio. Nini aro manwi jeta kwrwi ang rohoro. Kai ani aro jeta kwrwi ang nini aroni pai tubu. O jinis rok besa kini wngo. Obo hai rok si bebsa banijyo rok joto si boddo wng thangkha. Naisiklai malailai ang thangkha. Joli laikha. Bini petrol tanki tei kaisa khogwi phalwi tongo. Twi twi thangkha abono kogwi narwgwi rio. Mairung phaiya khe mairung bo kogwi twiono pairi paio. Abba, abba, abba. Train phaimani train bo kogwi khibo. Hwnkhe biyang twi mal sok paisinai tabuk tei bukusong. Abono norok bo uansuk di tei bichar khaidi. Tei kaisa takhuk ano comments o saklaikha, bini comments no naisigwi ang khub ma munikha, sak sak chinta bo wngkha, tamni bo tamni swikha, takhuk Dipok nini video je juddo nangmani, bomb blast wngmani, gula guli, missile rok koklaimani video abo boroni man, bobo hai khe sok pai, sabo thangwi video khai, obo hai bini question rok. Haikhe tabuk tei buksong question ni answer hwnkhe nini para gani guni rogo kebo army rok tongkha khe ba puji rok khainai tongkha khe sungdi. Borokno khailaio je puji khainai rok, army khainai rok, borokno video khailaio. Borokni bokhorogo helmet rogo joto ni camera tongo. Haikhe nijini camera khainai bo tongo tei mobile twi bo baksa khaio. Tei joto jagano camera tabuk CC camera rok tongo. Haikhe ang bisingo media rok bo khainai khaio, a media ni hoiteno sok paio. Haikhe nwng kaham khe bujinani khaidi, abo hai burbok ta wngdi, tabukni dino amsuk burbok kwrwi, abo hai rok question rok khaiya tongkhai chanai, tamkhai belai nwng bul khaikha abo hai question khaimani, sabo video khai. Nini nogo kebo walai hor sogwi rikha khai kebo thangwi video khainai bwle, kaisa ya kaisa. Hwnkhe a video no sok paio tabuk tei buksong. Hwnkhe o video no bini yakni bo, bini yakni bo, bini yakni bo pirjago. Hwnkhe abono phunuk laio. Hwnkhe saiman khana, hwnkhe abo hai confusion rok ta wngdi, kebo obo hai original bomb kwlaimani rok, bomb uri thangmani, fighter jet rok thangwi buma khiklaimani, abo fighter jet rogono camera chagwi rohorjak, joto jagano camera tongo tabuk tei buksong. Haikhe missile rohor lai phuru bo video khailaio, kwlaimani jaga bo bui khailaio, kaisa jaga kwlai tongkha, kaisa kaisa jaga kwlaiya, a kwlaiya jagani borok rok nuknai rok khaihoro video, obo haikhe video khailaio tabuk tei buksong. Haikhe abo haikhe a video no social media, Instagram rogo viral wngo, haikhe aro nino borok download khailaio, abo haikhe no tei kaisa tei kaisa borok pirlaio. O pirjak khaino sara biswo o obo hai wngwi tongkha nisao. Hwnkhe tei je juddo khainai ba khaijaknai borok bo declare rio, ani mohai khoti wngkha, ang mohai mohai buma rohorkha, borok bo video bai ako bai phunugwi saklaio, press meet khe saklaio, media bwskango phaiwi. Hwnkhe abo hai rokno sinani bagwi chaitokdi. Amsuk amok murkho rok tabuk bo chini Tripura o Tiprasa tongo hwnwi ang saimaya kho, aboni bagwi to Tiprasa rok sakni muchung twi bohok klapsa thangnani bagwi BJP o thanglaio, tongthoklaio. Amsuk kai murkho tong tongo. Abo hai rok poito se saimaya hwnkhe tei Tiprasa kwchwng kwchwng thangwi thangna bagwi bahai khe uansuknai. Nini sinai nuknai se obo hai khai thokiwi tongo. Abo khai siwo ko bo nije komarnai hinwi saima tongo, komarnai hinwi. Hai phano bo khai tamo rang lub, buini hai kotor kotor nok tangnani, Delhi hai rogo, Agartala hai city rogo nok kotor kotor tangwi building kuchuk kuchuk tangnani, rang puisa rang saka thunani, aboni bagwi lub wngmani bai u kwrwi rokno brainwash khai tongo. Brainwash khaiwi BJP ADC haphungo ma tongnai, BJP phaikai se Greater Tipraland bo mannai, Tiprasa Accord bo mannai, Kokborok Roman script bo mannai hinwi sai tongo. Yang le riya hinwi se sai tongo Chief Minister le. Hwnkhe bo bono bisas khainai. Sikango 2018 rogo, 2023 rogo je vision document rimansi kunu phano riya kho. Borokni wansano se kwbangma chakri rinani kok riya. Kwbangma wada khaimani ba kok rimani vision document o riya. Bongni borokni se diwi puron khaimaya kho. Hwnkhe chini Tiprasano rinai hinwi norok asa khaio hai de. Asa de man sadi. Asai maya. Aboni bagwino o je accord khaimani chwng, chukti khaimani, tripartite chukti khaimani rok abo jotono tatal fake. Borok chwngno obo hai khe no agi 80 sonni dangani sikang chwngno thoki phaimani, tabuk bo thokini tongo. Abono sinani bagwi chaitoknai tabuk tei buksong. Aboni bagwino ang sao o thokijakmani yakni katikdi, thansa wngdi. Chwng Tripura o Tiprasa rok miliwi se buddi bai khai Chief Minister ma seknai, Tripura hano chini bubagrani bisingtwi khai Chief Minister sramnani chaitok lainai. Hai khe si chwng ADC bo Tiprasa ni wngnai, tabuk state bo Tiprasa ni yaktwi cholinai, hai khe si chini Tiprasa rok thangnai, hai khe chwng oro tei thangnani mote nuhurliya. Tabuk thansa wngkha khai chwng mwthangjago, politics power bo chwng nai mano, economic nini jekunu culture rokno chwng banchari narwgwi thang mano. Hwnkhe chwng keboni dalali wngya wngna nangnai, keboni chamcha wngya wngna nangnai, kubui bai tongna nangnai, dalali bolte buini dalali hwnkhe bejal. Aboni bagwi bubagra a samano khaina bagwi Halam community rokno tubui mai chario, jotoni okra chakra rokni siddhanto nao, obo hai khe tabuk bwskango wansa bosong rokno bo 40 bosor ni hoite 60 bosor ni boyos rokno tubui bubagra rajbari rogo mai charinai nungthu, tamo khai chwng communal naiya, chwng jotono no hamjago, wansa baksa leaders rok chwngno chajaya wngwi chwngno norwi tong phano, chwng borokno hamjagwi se borokni vote no chwng nanani bagwi ma chai tongnai. Bokni bukhano chwng ma seknai. Jemon chini Tiprasani bukha paimani hai borok, chwngbo borokni wansani bukha se ma paigranai. Bokni yakni politics power no seknani hinkai chwng o thanda bokhorok bai si samung ma khainai. Haikhe si chwng bwskango aguknai tabuk tei buksong. Haikhe abono hingcha ta khailaidi. Baksa leaders rok, neta rok gari gura paikha, nok tangka hima bai ta khamailaidi. Hingcha ta khailaidi. Borokni borok Bangladesh ni phai Agartala o dalan kotor kotor tangkha, Delhi hai, Kolkata hai rogo dalan kotor kotor tangbaikha, flat paikha, hospital sramkha, school college sramwi baikha, business khai tongo tabuk. Aborokno khe norok khaimaya de? Bangladesh ni phai se kharwi phaiwi o jaga phaiwi building kotor kotor tangwi business kotor kotor koti koti malik wng tong. Haikhe chini borok sadharon kisa misa politics ni bisingtwi khe phano aswk tairok manwi chakhana. Haiphano abo hai rokno kena ta nanglaidi, kena nangmani chwng bul, o kena ni bisingtwino chwng sak bai sak bwthar laio, kok laio, thwi laio. Aboni bagwino desh duniya tabuk oshanti, teibo kosto wnglainai, jemon Bible o swijak tongmani hai, takhuk bai takhuk hamjak lai glak, desh bai tei kaisa desh hor sung lainai, hor kotor kotor hojlai klai phainai, athukri rok tal rok kichigwi klai phainai, ha phatinai, nokha phatinai, bangla phainai, akal klainai, musaya ma nwngya wngnai, haiphano si thak glak hinwi samani, teibo satokjaknai hinmani, obo hai nugwi bo tongo, phaibo tongo tabuk tei buksong, norok teibo kosto mannai. Aboni bagwino chini bwsa bwtwi rok teibo kosto mannai, chini phainai next generation bwsa bwtwi ni jorao teibo kosto wngwi nai. Aboni bagwino jora wansugwi kha sidi, bwskango agnani khaidi, ani samani bul branti wngtong khe norok khoma khaidi, tei je mansak share khaidi o video no, share khai joto lukurokno phunuknani khaidi, paithago haino hai sasino norok jotono kaham tongdi, sujo tongdi, tinini bagwi haino hai jotono khulum phika.